Lapuson KSA, KNCA, ASDC pen ke bang aphan kaningje thap, bang asong aphan kepu thap, pu abang ke ingtungthelo, methang Karbi side. Dei, itum kadokave kachingrum thek pen Autonomous State harappet. Halabangsi non apor ke kenangji. Laso apor si kachesong atum aphan ASDC Youth Front pen KSA niphai nerkep kechok arni keng pen dam. Halaso arnisi Diphu LA committee ne, Lumbajong committee ne, APHLC maiphu abang, ASDC Youth Front pen KSA atum keng pen kedam mate long march kedam. Halabang ke mesenlo sitame kejutsi abang kachejordet titi. Halaso kachejordet abang alangtum evidence nangpi thekji ma, la chejordet titi poi tap he. Dei, lasi non apor ke alangtum tame nangkacherapdun si nangpo. Klem-oi alanglitum tame, alangtum along vak ke ingkoi angkok mati, Ihud isi. Dei, alangke angkur ave alamlo. Lasi issue aja lo, non apor ahut APHLC atum kaningjeji athai focus kevangji aphan avedet ajoine si bang keklem along Autonomous State aputhak, Autonomous State apharman kachesong, laso angtong kapali aphan, laso nangkhamkhe si lake kejutsi abang ke chejordet titi. Halason akoi nangpi mang lake angkur kave thektik alamlo. Lapente mo non phike lason kaningje aphansi itum abang ke alanglitum aphan ingsamjin pen lason kachekoi kedetji aphan. Klem-oi alanglitum tame klem nangpo. Itum tame pume ente alanglitum aphan. Oh, alangtum non apor APHLC al atum chejor lap ajoine si chekak lap mante. Government atum kenam halatum aphan. Amuka aphan sorplonoi, amuka abang che-o bumoi, arnivang si APHLC party ke kache-o, kachesor, sonsi theklong. Pini arni ta Women Wings a secretary abang ke non ghonta isi aphrang aphrang si Facebook along alangli che-post. APHLC asong pen abang ke, neke dulun delo. Neliphan abang ke song aputhak abang ke nar sudah pusi inut APHLC Women Wing a secretary hai pi abang ta alangli social media along che-post detlo. Te hala aphan ke ente BJP atum namdet ma, chejordet ma, chejordet si party ke paheno ma. Lason pume, tame nelitum pe. Lasi non apor ahut abang ke crisis, itum larger version matha nangji. Hala abang si neli ke APHLC Lumbajong committee lone, mane Diphu LA committee lone, apeji aphan alangliphan neli ke solam thumsi, neli ke pui alanlo. Election ahut kacherap kacherap ri pu alam avelo. Non abang ke BJP atum jang chechaklo. Lasi election ahut cherap ponlo. Lasi non abang ke law nangchetoklo, laso law nang implement pinut. Jongsi BJP government ta Songbidhan number 244A pu abang nang implement pipe pulote, lake BJP aphan, BJP along netum seat sharing ta nangne, netum election ta rap unde, hajar kacherap ta avelo. Netum ta nening hangteng pen nening hangling klempo. Pak pen le cherapji ta cherappo. Dak kaprek asong dolang, kaprek asong pen ta cherapji cherappo. Ba netum ASDC ba KSA laso kachepangtangji aphansi bor-ipo. Nete Hemprek longni, Hemprek ke kehang tap kali, lake against det aron abirudhi le kedam kali, det a-ain, laso det a-law against le kedam kali, lake det a-law kethenei, aron kethenei a-law alongsi tok anglo apot hala nangpi nangpo. Hala helo nelitum le pipi pipu ye abang ke, lasi election aphi election jutdet pen abang ke non ke pini itum jasemet memorandum along ketok abang ke UPDS aphan ta chetoklo, chechaklo. Hala nelitum ta kacherapdun ahutlo. Nangtum issue pichunji aphan Assam government abang ke Assam Assembly arlo si lamthe dengdetlo, la kapichunji aphan klempipo pu. Netum aphan non kevangji ap. Netum mane Karbi Anglong NC Hills arat apharman lo. Autonomous State alam kapichunji aphan Itum klempo pu abang assembly along lamthe deng nangji. Hala helo nelitum kipu. Lapen laso along abang ke central government pen ta chingki dam long nangpo. Dak Assam asor le nangpi-unji kalidet pusi alangtum chechakdetlo pulote central government asor dak ke hili adin odet. Athe autonomous state pute state arlo si isi a state selamji apot labang ke dak atum kroi nangji.